Aduh, duh, aduh, duh, tiada berdaya. Digigit, digigit, sakit sekali. Oh Tuhan, tolonglah hambamu ini. Alhamdulillah, emang kalau rezeki mah nggak kemana, dapet duit gua. Lah iya bang, kalau rezeki nggak kemana. Tapi kan kalau kagak kemana-mana, ya rezeki kagak datang sendiri. Itu artinya lu kudu pergi berusaha, ikhtiar. Gua kan keluar, jangan mendek aja bang di rumah. Mendek aja di rumah juga siapa yang mau bagi duit? Mendek, mendek. Lu kira kali mendek gua burung puyuh mendek. Lah lu masih gua iniin ya begitu. Ini kan kita kalau hari Jumat gini kan enak kan kita nih berdua-dua kelonan, ya kan? Apa? Lu ngapa sih lu? Lu bukan apa bang ya, elah bang, malu bang sama umur. Galak kelonan, malu sama tetangga kedengerannya juga, tengah hari bolong, gak ada Iya. kerjaan apa tuh orang. Lu mah salah aja. Yang gua tahu sih kalau kelonan kita berdua, gua mah bukan malu sama umur. Malu sama apa? Malu sama tempat tidurnya. Emang apa? Tempat tidur kalau kita taikin glokat, gloket, glokat, gloket. Oh, kagak malu ya itu dia malu sama tempat tidur bang, udah kerokat-keroket begitu. Orang mah ganti. Oh iya nih ya, tempat tidur gua udah bojot banget, namanya udah belasan tahun udah diganti-ganti. Gua, Ini mah betah aja betah. Gua ketemu si Anu, mantan pacar gua. Siapa? Si Nita, tukang trompet. Ah, yang karang kawin sama si Anto. Anto mana? Lah Anto, atau saksofon yang di Soneta. Emang itu bekas pacar lu? Lah bekas gue yang bocah kembi pipinya. Lah kan itu lanangannya siapa sih Ato? Si Ato, Ato trompet. Ah? Yang megang trombon. Iya. Iya. Lah kan bekas pacar gua dulu. Enggak. Lu Ah, coba. Panas, Tanya. panas aja sih Nita, rasanya sama sama lu. Lagi WA-an ya? Iya, sama si Ato. Hah? Sama si Ato lagi WA-an. Ah, bukan. Kemarin gue lihat lu lagi WA-an sama ini. Sama Mas Kirman. Lu ada urusan apa Mas Kirman? Mas Kirman mesen kue apem sama gua, Bang. Katanya di rumahnya selamatan ulang tahun ini apa cucunya. Lah dia mesen sama gua kue apem. Lah kan jago banget mau bikin kue apem. Kira-kira kue apem buatan lu memblek ora, tembem kagak? Tembem sih kagak, Bang. Man muncluk. Sini tak trompet, Ah. itu dia apemnya gede. Ini dong. Ya gedean juga gua. Lu mah udah bukan kue apem. Apa Bang gua? Lu mah kue bakpao. Udah dah, jangan Jangan apa Bang, jangan segala Bahas. ngomongin pasangan-pasangan orang lain. Kisah lampau, kisah lampau. Itu masa lalu. Iya. Masa gitu ya mukanya Bang. Gua kemarin disuruh ngopi sama ini, sama Siapa? Ono si ku, saya jadi kesel. Siapa? Si Ano, siapa si Ono? Kunah. Si Kunah, Bang. Si Kunah. Si Kunah ngapa sih Lu sekarang lu bibirnya mau merah-merah? kemana? Iya, Bang. Hah? Si Kunah bibirnya merah bukannya pakai lipen kalau mau tahu. Emang apa dia? Kebeler kawat di lapangan. Kagak. Si Kunah ngapa sih kalau gua datang ke rumahnya dia makainya pakai wangi-wangi mulu sama roknya pendek mulu. Si Kunah mah emang sekarang udah mulai begitu Bang. Kalau ada lo dateng wangi-wangi mulu. Emang baunya kayak kuburan baru pisan Bang, wangi. Ya sebenarnya sih gua mah kagak begitu, gua mah nggak Tapi lu parfum apa sih nih Bang? Lah siapa yang pakai parfum? Gua kagak pakai Lah gua kagak Lu pakai kagak pakai parfum ya, Lah kagak pakai, kagak pakai. Pantesan bau curut. Lagi begini, tayang aku yang namanya bini mah, bagaimana caranya laki biar betah di rumah, Ah. laki biar orang kemana-mana. Ah. Lu pakai baju yang rada menggahan, kadang-kadang lagi malam lu malam Jumat sunah rosil sama gua. Lu maksud lu apa itu? Make kutang, talinya lain sebelah udah pada ngelinting. Sengaja Bang biar dodorinnya juga kagak ribet. Mending amat, pas gua tarik tali kutang lu gua kena peniti. Bang, ini ngomong-ngomong kan kita udah lama banget Bang kagak jalan-jalan Bang. Itu kan ceritanya tuh, Ah. apa sih namanya, motor ya, joknya kan pada mumbul Bang, udah lama nggak didudukin Bang berdua. Ya, Bagaimana Bang kalau kita ntar JJS? Kayak anak-anak nggak gaul gitu. Maksud lo? Kita Kira-kira kalau JJS, tanya dong JJS. Ya iya dulu. Iya, pokoknya gini, gua udah siapin semuanya. Kalau lu pengen jalan-jalan sama gua, nih ya, kan kita JJS nih ntar. Maksud lu kan jalan-jalan sore kayak orang-orang gitu kan? Ah, jalan-jalan sore. Ya JJS jalan-jalan sore. Bukan ini mah. Apaan? JJS. Oh, maksudnya jajan-jajan santai. Bukan. Berarti oh bahasa anak gaul, jelong-jelong santai. Coba itu. Kan gue mah orangnya manja ya Bang ya. Ya, JJS itu singkatannya bukannya jelong-jelong santai. Yang bener apa sih? Jijik-jijik suwe. Ya kalau lu jalan gue jijik-jijik suwe, lu beludah. Lu mah, nah ini gue sih udah, wah, hari ini aku sudah punya rencana untuk membawa kau. Jalan-jalan ke Mariana, ke Jian, apa ke Tole? Tole sah. Buset. Itu tempat inian supermarket Bang. Buset, itu bukannya si Tole. Apa? Toe. Tenang, gue nih, Oke, gue Bang, gue pengen batu Bang, tikungan yang di situ kan ada tukang duku. Gini. Orang-orang gue liatin di pinggir jalan sama keluarganya pada makan duku. Duku mah, bener. Duku mah kagak kenyang. Lu makan bini gue tercinta, bini pilihan sehidup semati. Gue kasih yang paling gede, yang ijo. Apaan tuh Bang? Berenuk. Gue kata kali capi Bang. Capi udah langka, udah gini aja. Oh, nah motor lu ntar kan motor gue steam dulu nih motor. Iya, cuci. Gue cuci, gue Emang itu kan steam iya, motor. udah lama banget lu kagak ngajak jalan-jalan gua. Ya lu, gue mau steam motornya. Ntar biar kita kelihatan lu pakai celana yang anu ya, yang celana yang ketat. Lah kan emang Bang celana gue udah ketat semua sekarang. Emang gue belinya dulu ukurannya S. Jadi ketat semua, karena gue makin megar Bang. Kagak, lu beli celana ukuran S buat lo apa buat anak lo sih? Kagak, pakai celana yang ketat, gue pakai celana kacamata ribbon, kacamata ribbon. Wih, udah kelaguan aja lu Bang, kacamata ribbon. Lu Lah. jangan pakai kacamata ribbon, lu mah Bang, cocoknya muka lu mah yang begini-begini mah jangan kacamata ribbon Bang. Biar kelihatan gue tuh ini lu kagak malu jalan sama gua, lu kan bini gua. Ya iya, terus? Iya, ya biar kagak malu, biar kelihatannya rumahnya ada alaman dari orang lah. Oh, lu ke bini si lakinya si Ing. Tapi lu kagak pantas Bang kalau pakai kacamata ribbon. Lu mau pantasnya pakai kaca nako. Kalian aja muka gua lu kacain kayak anu, Jadi kayak bagus Bang, bukannya kacamata, jadi kaca muka. Gede amat pantasnya. Ya pantas kayak gua. Kagak, aja. gua pakai kacamata ribbon lu biar kelihatannya anu, biar kelihatannya apa namanya kita jalan berdua serasi gitu. Biar kelihatan cocok, Iya, cocok. aja. Gua pakai baju yang kira-kira anu warnanya apa nih? Biar kelihatannya orang kita cerah gitu, cerah gitu. Yang cerah, yang cocok sama lu kuning kunyit busuk Bang. Wah, jangan salah. Itu bikin muka lu cerah. Kalau kuning, apa? Kuning, kunyit, busuk. Itu mah kan tokai. Ah, lu mau Kak salah, Jenal apa jangan nih? salah ngertiin terus Bang kalau apa-apa. Sujon mulu. Waduh, maksudnya apa lo Jenal? Cibarengkok Jatiwari Wangi hadir, katanya I love you. Nggak berhenti-berhentinya buat bini Bang Cablak Mbok Iing. Oh, Waduh. I love you Bang Jenal. I love you. I love you. Pokoknya teureun-eureun. Masih ada ini. Ada. Udah, gini aja, kita kali kira-kira jalan pengen dilihat kita kan laki bini nih, kondangan gitu. Pak, gimana kalau gue pakai kebaya, lu pakai jas? Kira-kira bagaimana udah lu pakai kebaya, gue pakai jas. Iya, Nah, iya, iya. jalannya jangan berendeng, Bang. Nah, jalannya gimana? Lu, gue di depan dah sebagai pelindung. Lu di belakang. Nah, iya. Gue sertek pengki. Buset. Lah gue diseret pakai pengki. Emangnya gue diseret pakai pengki, emangnya gue bangke curut. Kang Asep, Kang Asep. Kang Asep. Kadieu cenah, kadieu. Ayo Kang Asep, kadieu. Nah, balik ditu nya, duduknya. Kang Asep. Nih, ada Kang Asep datang. Jangan lupa ya. Di dia Mang, di dia Mang. Diri we, diri. Naon atuh? Kang Asep teh. Kang Asep. Daripada Itu kan Kang Asep katanya buka steam ya di depan rumah saya. Iya. Nih, ini saya mau jalan-jalan sore sama laki saya. Kang Asep tolong cucikan motor saya. Tapi sebelum nyuci kan Kang Asep kan megang suling gitu ya. Megang gitar, Bang. Ya, Kang Asep kan di situ iringin kita berdua. Mana sih lihat barangnya? Itu bukan suling, Bang. Apaan itu? Itu kecapi yang dipetik sama disengit. Rambutan busuk. Kang Asep, saya mau nyanyi, ayo Kang Asep berdua. Orang Ini- lagi sibuk nganggur teh atau jangan dipanggil-panggil. Hah? Saya lagi sibuk nganggur. Eh, gua TPA di mana-mana gua lagi sibuk kerja, jangan dipanggil-panggil. Nganggur bangga. Sombong. Target bengong saya lagi banyak. Hah? Target bengong. Wah, ini target bengong lagi banyak. Gua takut kejadian ini. Bang Asep, saya bilangin aja ya. Nah, Ayam saya kemarin bengong-bengong, ujuk-ujuk tetanus. Iya, udah mati udah biasa ya. Iya. Nggak tetanus. Nah, bagus atuh. Coba itu. Bisa digoreng itu ya, ayamnya. Ya, Kang Asep nyanyi deh, nyanyi. Nyanyi Kang Ya. Asep. Nah, Ini naon atuh ah. Nyanyi Sunda, kan Kang Asep mah dari Batak. Coba itu. Level nyanyi lagu Sunda teh. Hah? Nggak level. Lagunya apa tuh? Gustian atuh. Hah? Gustian. Emang Gustian dari mana kalau bukan dari Sunda? Bilangin apa makhluk? Gustian juga nyanyiin nembangin nembang Sunda, Kang Asep. Bukan, Gustian orang Bandung. Bodoh amat ah. Kang Asep orang apa? Orang gila kali ya? Coba, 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 coba. Lagu naon? Sunda. Nah, ini nih menghibur kita lagi. Enggak, lagunya apa tuh? Kuncinya di G, Kang Asep langsung ke bes. Jadinya Muka sih gue gebes. Oh, kayak nyanyi lah. Nyanyi apa? Nanya tuh. Duka nyanyi apa, saya bingung. Ya, Kang Asep bisanya lagu apa? Saya mau lagu apa kayak Kang Asep bisa bagi duit. Saya mah nyanyi mah nggak bisa, nganggur jago. Itu mah udah bawaan lahir. Kayak ini sih dia mah kayak Aji Pandi Baskara sih kalau nyanyi milih-milih mulu. Iya. Bukan milih dah, emang nggak kenal, emang nggak bisa tuh. Sok, lagu Aduh, naon? susah juga emang kalau orang kalau emang ini ya. Begini aja mak lo, mendingan Apa? mak lo nyanyi aja nih ya kali aja orang ada yang peduli sama kita. Gue cocoknya kalau tipe kayak gue nyanyinya nyanyi apa, Bang? Hah? Nyanyi apa gue, Bang? Cocoknya lo? Mm-mm. Ya lagu dangdut dah. Gue yakin kalau dangdut tuh bagus. Abang. Yang lain apa jadi? Hah, Itu kan tanda kasih gue, Bang. Menegur sapa laki yang baru balik. Abang Bodoh amat ah. Ya, capek. Cara gini aja dah. Kang Asep. Kerja. Kang Asep teh kemari saya panggil sama bini saya teh buat kerja, lain main handphone, bengong wae. Abang. Pekerjaan saya mah main handphone sama bengong. Iya, kerjaan dia main. Abang. Bodoh amat dah, abang-abang mulu. Sekarang bagaimana be cara nyari duit? Ya udah dah kalau gitu mah abang nonen cangnya babe, kita joget dulu aja dah. Abang. Bodoh amat, udah abang-abang mulu lu dari tadi. Abang. Bodoh amat.